tulang na burju akap buru pundori moro tupe di pogunya lamanon rohami manok banu bamu pasahato piso nagajak tuamu las marwani badanmu nas nang rohani tundimu permusik kami nang rohai manok banu bahu udah nompai nama kota sopa sope oleh anak oleh terpaksa ya anak komunon si titik masih gopa ulang-ulang pangarahuna so dia pun nabuy terpatupan yang komunon amat tadi batama na manggui pasu-pasuna las isoma pasatani sopa-sopa tuh udah setabi mang boro nama di bariban nami sama tuh saat asik persikop tuh naksa kami baru tuh jago jalo hamui arong di batu pa bariban ni botokon mau lihat. Jadi alanya katikin maraya mang boro iban nagabe amin oek pasahat tonon on hatani akabariban muna ron bolo tuh pesongonon noeng nabuy di pasahat akai boto nami marak bariban ni ibotokon waktu noeng nabuy di pasahat akabariban mu ba las marohani badanmu do todimu ba sokoni mahata siap bariban muna ono tong balati marak bariban nami tong dora lusan nami nelen ni pariban nami on bakut nama halat tong na giata durubian horas sami nama jalo asiron itu ditaba media kepariban nami nama ngalian batutu losoni mak kamang buru di naung di pasar iru tua mata dia bata sidur na pinahamu gawe tong na niula di tanganmu ditabai dia bata di hamu sikat nion marlibat gada alani mak kamang buru lo tulak daudu di ma hamil papuhon lo tulak sudah kita papot tak ulos kaparin kama ala papot ta nama hura teh sudah kita situ tak jalo mak kapas pasung lebih di Tuhan mau lihat yang mana dihita saluhutna disok kami roh hula-hulamu soba dua dinok sikop ulot tadi hari sedarion dinok mangkar adat nagok kamu tu sudah hula-hulamu tu sudah na tua-tua di luar ton nak songoni tu paribamu saluhutna alani papuhonan na matuhamu akamang boru asa turtuin na lote tio-tioin na duhur sudah hata pasu hata gabe na pinasa ni na tua-tua terlumowi mahula-hulamu takas mayat tong saya unang mabuba unang mayat tong tutu asa cuma ni 10 gitu tu cuma ni 10 alu hata gabe na pinasa ni sudah hula-hulamu na tua-tua ni negerion laos songoni paribamu saluhu na sudah namar holong iro tuhamu saya unang matong muba saya unang mamo matutu sirok bodi mahami kamang boru mau nate makaraga nai
ala pakapun na Karingon to pangapun mama ade. Parjolo ma non mangapu mara kakatara huli mga luse mga kabalateo tula-ulat da. Pasatay man siya kabu boru nami parjolo. Baru sama na tong kanak ngami. Baru sukobihan benon. Terus maro boru nami. di punguan na Sarimatua serta di gorong raja nami akka amang raja inak sorry pada siya kami boru ni hasukutonon madok maulate tu hamuna saluhuna na ho persangat kami lumowi maraja nami dibis paradatan horja dologon kami mangiro maaf siap bona ni hasukuton lumowi ma yanakon ni lain nami on molo tuarong raja nami akay naksuri pada na lebih kurang panganak yon nami pakuling nami siya kami boru ni hasukutonon minta maaf kami tuamu amang raja nami naksuri pada nunga huwa manateo kami pe acara di acara naok pinasa muna lumowi akahata nauli pasu-pasu siya na matalibata naok pinasa muna tuhami lumowi matuak ka para mato inang baukon tuhat tama na pasahap ko ni tuhami sa luhut na amang raja naksuri pada morodung sikop ulot ka dibogun na lamanon paporoton nami ma paporotot tama laikon tinganan na paradan parsatok kinani asal apudur hita pasatot tinganan ni paradan parsatok kinani tu sosor hobbang marisdema raja nami maulate madiamu maulate man di tuhat ta saluna no ay piapor nami mahata nauli hata naringan no penasa muna tuhami saluna bonani hasuton tutumen na dur tiotion na lote sudah hata nauli nang nasa muna tuhami sa tuhat sa unang mabuha unang mose budima pinasama tuhangu raja nami Jadi mo lihat ma alang cukup set kamu ka boru nami basa tay ma bersiro mo karak nami man paromay madok mau lihat itu ka raja do ni atas suri bar tong mo biak kadulaktar studio diri di gadur dokon amang ma Mula di itu diulau sama tulang itu nami kalau mau di kamu tulang nami dengan sejuta tulang nami 5 juta siahan sudira selalu namu ulang nami molo tungarong tutu amang nang suridala dina umurang ang kapakahinan kami mengirim maaf alami dia melihat kami tutu di panang kamu kamu do akahata tulah akahata pasubatu sehingga matutu tujolana di pasal tuat nama Tuhan itu terabung Tuhan Holland hata mau lihat itu nabi pasal tani siang anu paparan ini mau lihat mau pasal tani jadi mau lihat mak mana bayi ya katanya ini sosok ini burung nami serta digurang ma di duluan Sarimatua amat taraja inata suri pada sosok ini raja ni duluan nami salihuna kami siap punani hasbuto maduk mengadu gudang tu kami salihuna mengraja ini suri pada tulumoy ma si raja ni duluan nami salihuna wirik kami do di las ngerohamuna di golong ngerohamuna ima dapat kami ima tadi ngotu tersorok Sarimatua ni dahahangon lumobi ma di tengkok kamu rekolong menghargai lapas satu horong asal kuartai tuhami ima marhiti akka may namarludu na binuang muna dudu tuhami anjak ma marludu hagabi marludu hamaraw dihabi sa luuna tininggal kami dahahangon lumobi nang dipasatamu dudu ulus nagajak urus to rabu perhidian mulu mayak ka mangrajay nang surabada cuma marang kamu tulang nami guru nami saluhuna bagi itu di bata asal kencang berita gabe kencang berita horas di hani saluna di tudian ita kamu sialani itu molutung arukte di pangalekon nami marang penyambutan nami Tuhan mungar amang raja inak suri pada terlumau 5 raja ni hulu nami saluhuna amir senama keluarga ni tepar ni pugian minta maaf tuang muna
amang raja inak Sri Berdatan mugenang bulan ala ni sepulak kumasuk untuk nada dua asa menjual julak ngai binayan baik tiga bitabu kata pasu kata gabi na binasa muna hamu ni saru na makahuling kami apon na tong hot martongan ni jabu asa tutubin na dur tujuh may naloti kata pasu kata gabi na binasa muna amang raja inak Sri Berdatan saya unang mangubah, saya unang mamose. So mo di na pangapura dyan na mismo ng munang ma. Na dua-dua para datang horja dulu. Amang raja alanunga sipul beulauta adorak soh pasatami tuhuria mangiro panuturiok kami tuang amang raja. Dirok rohanami nyan aladong kopi partikianon dulu taswat tumane dodon ima do pangiron nami alai mangiro panuturiok kami sak kamu na dua-dua nami dius horja dolokon non nikon kamang raja ala tasik kopi ma ulat tahun kugorahami ma upasatain ma tuhuria Roma hamu amang sahatong ni huriata alani pinasahat matu pardia komiya sosial. Mau lihat matutu di pungwata mau lihat manang gitu hatan na besay ala tongdo di bagasan ang pasok kita pajut pa nga pala tongod bitikyon ipaslo hamuna amanami inanami sa suhuton murapot tami naro siyan Tuhan di bagasan hindi dison ngayon sa mahita ima diat cara huria dison roro hami siyan huria nadohami amang inang marhabot ni roha ima nang moru sa da ama sa tonga-tonga ni huriat tay sudiro marhabot ni roha ruas seksi soni nang parhalado jadi dihamu na ama nami do inanami totong ma masigat tung tutuhan ni hamu asa Tuhan ni totong napatuduhon ak kadalan dalan ni pasu-pasu na dihamu na di pudini amat taon isok pinoyang rohani ima sosial siang tongan huriata adong do di patupa gatini kerang bunga molo tumpe sungod dia otik godang songon gatini spiritodi pirma todi muna tutu law mga tono molo tu spiritodi tipas mahamuna jala sumonido nang dihoy nang mamagkabaluhon amat taon pos maroham songon mahatani godang do natarsurati gumodang do pasu-pasu to kay na mabalu mulutohot di halumuton habalon na jadi pos maroham tuhani madongamu lao pature-ture at kanakotaon songon ni manang dihamuna kanakon nami na tininggalon ni bapaon pos doruhanami say marhapos at tutuhani mahamu totong ma unang gabi bet kamu arsak ni omak munon gabi hamu masemana di omaon laho pature-turehon at kahamuna rope adong gope na sumarhasohotan setuhat taman na madongan hamuna unang beta bay hamunyan arsa ni omaon iko kamu madongan na jadi do sironon nami alana mulo ina na mabelu murado tersinggung jadi ima sironon nami dihamuak kanakon nami jadi pos dorohan nami natutong ingotong muna kapoda ni at kanamarhulong ni roha tuhan muna sa tutong saudurak ka muna manihuton jejak ni natutuwa muna at kanadinggani jadi pos marohat ta sa tuhan ni manamadongan niya muna mulo piotik susediyon na sa tungan ni huria sa di pasu-pasu tuhan may gabi marbungara di tunga-tunga muna buti Tau dutima tapasonang mare de mahita. Nasa jolma ikon mate ikon mago sibuhu. Nama ngolu ikon mate asa tungdinggan musim.
na Tuhan Yesus Kristus berkahito di perbadia atau pala do tanon amin. Audo hahehe do tanguluan ni na Tuhan Yesus na mangulu do ganot na borsya dia atik pemati bana jala dan mati di bana rodi saliling di liling na martanan kita. Kali Tuhan debata ama namin na di banwa gijang nung nagilehok ko anak ni Tuhan Yesus Kristus to hamatean ala ni dosa namin jala di bangulu hodo ibana asa dapotang katigora dohot hangulu akan asimar saya jari jara apuli mahani asa unang madili hani ala nang dijuho dongan namyo batugu mahapos yung nami jala pabingit maruhan nami makirim di hangulu slogot asa unang mga dungi hani sumusipilibigo na sumarpak kirimoni say taiti maruhan nami duho ay hodo si pangapul jala hodo hapos ang nami na marsigat tutuho dohani sa hatrodi hasusuda ni buhay namin. Amin. At ang dibata nalahu pajud ko nagari ni amang natahaholong nyo tersurat do di rom di duodum ayat 27 sa unang di bisi ayu patinuhor ni dosa do kamatian alai basa-basa ni debata do hanguluas sa liling-liling na marhite Kristus Jesus Tuhan tayo salay uzahahon ayu patinuhor ni dosa do kamatian alai basa-basa ni debata do hanguluan sa liling-liling na marhite Kristus Jesus Tuhan tayo idong usaha di kita sa luhut na tarlumo di keluarga na marhabut ni roha hata ikon mate adubata alangi hadusaw sa luhut na marhosa ikon mate ala upati ni hordidosa doha mate dan maribar sudiro lahu mamulusi lak boha pertahanan ni daginta lak boha jago na hita mangotanisa dang lahu buinuni alangay patikna ikon mate do sa luhut na marhosa inahita hakasong alerang sahat di sisa sitong na ay molo holat sahat di silo mga dungi do hita molo mati ro habis sudah dahaw gumana alani ro mahata di debatang usia pasunggul waktu hita mangaleho pakirimon na balga jala mangalehon pos ni roha di bagasan hamatiani di dok mangse ay basa-basa ni debata do hahiheon do hanguluan na sa liling-liling kematian pasti tetapi kebangkitan dan kehidupan kekal juga pasti di dalam Kristus. Jadi odol mata halacon di hamamati do hahehe ni Kristus. Dang boy diotani hamati anihi. Kolak pamatang taut do boy diotani ibana tinggal di Mortibion. Alayong gotot dikta mangulu do rodi sa liling-liling na asal matakas hapos siota di bagasa Kristus Jesus. Isido siarakna. Jadi alani alamat itu sudah bukan pangaradio ta asa jupak kita basa-basa ni debata imahahihiw na sa liling-liling na duhuk ngulu na sa liling-liling na didok mah ikot jamuk matabay ngulutaw di bagasan haposyaw hidup menjadi waktu bagi kita untuk mempersiapkan segala sesuatu di dalam iman ketika hidupmu tak berarti keselamatanmu akan sia-sia. Jadi hangulot to do ditik hangulot to ita para de diri asa jupang songon nerok ni turpukon silehon-lehon ni debata haheheon do hanguluani unang tatagam akka haheheon do hanguluong molo sotakas do ngulut tamian di bagasan haposyaon saliling mangulu hidup jadi kodos do nakokna dos do nang tuakna ketika kita mengharapkan kehidupan kekal maka kita harus juga mempersiapkan hidup kita sebaik-baiknya selama hidup di dalam iman kepercayaan. Ala pangaradeon ni haporsiaw taido, ido patulusod dalata, sahat tuha sonangan, do sahat tuha nguluan na saliling-liling. Postoroha, na yung sudehi tamian, paujuk kong nguluan di bagasan haporsiaw ni. Asa unang mariswang nguluta, jala asa parjabar hita di hasonangan na saliling-liling. Las dihamube, di keluarga di mata haposi ay haporsion na yun ang mabuan anangon sahat tu hasunangan na sa liling ni liling na las di hamubi lang sumanido dohonon nami
bicara sehari-hari, bicara di lehonak kabartikian. Mari membuat hidup berarti untuk sesama, dan berarti untuk kuria, dan juga berarti buat Tuhan. Jangan sampai kesempatan hidup kita sia-siakan begitu saja. Alani mangulu mahita di bagasan kolong, mangulu hita di bagasan hapor siauni. Asa holong dohot hapor siauni menggerakkan setiap aspek hidup kita menjadi kehidupan yang berguna dan kehidupan yang berarti di dalam hidup ini. Posdoroha dangadong hata terlambat. Segala sesuatu bisa diperbaiki dan segala sesuatu bisa dimulai untuk melakukan yang terbaik di dalam kehidupan. Rakma hamudohok Tuhani mengula nadinggani di bagasan molumuna. Jala rakma hamudohok Tuhani laho papatarhon haporsiom muna di tonga-tonga di barmuluang muna. Asaan non molodung sahak tikina rak parjat barhita di surgo hasonangan yamin martanya mahita. Moliate matuhan ku pasahat rohanami tuho dinaung dilehom mutiki dihami marhite gurian laho pasaehon hari-hari ninguli amanan. Nai tabonon nami matunganan parsatok kirani adorang soho di baheho ibara di bagasan haporsyon. Alani Tuhan homa nama jongjong ilona asa marture dohot denggan di paujung di bagasan nasi dohot holong niroham sahat di homa keluarganya manami natongon nuain pihak bostan bidahan asa anggit margugu nasi dalah manata parisubot lah majalo akan nauli na dinggan musay sikap ni nalungon na ginalong na sida sa daro sahat di homa na Tuhan di bagasa Kristus Yesus martanya kami itu amin. Maredehita 335. Ay malungod dorohaku mandapat to di bataku asa dilabung na aw. Amin. Maredehita bukma ditutup bata. Marede 135. Yesus anaknya.
Oke, Mak. Tapasuan tonang mamodom hona martuai na maradian sianulaw ni. Itu, nyon, itu. Hehedo muse pamata kosia tanomano. Hehedo muse pamata kosia tanomano. Suang mangolu bahenon itu haku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon itu aku, haleluya, haleluya. Rak mahita madok tangyang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, saya Pinor Badia Magwarm, saya Roma Harajaumu, saya saat malam ni roham di Banua Tongo, songon na di Banua Gijang. Lehon matahami saya dari mangolun siapa hari. Saya sama dosa nami, sama panesa nami, di dosa di rongan na berdosa Tuhan. Gunakan untuk dia untuk kamu junang. Kaya dua mahani siapa nago, ayo nak punah kacau. Do tabugun, rodi asanaku seliling. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohok parsoran itu di porbadia ma nama dongani hamu saluhutna. Amin. Mari demahita Adona porseai dusa abdelakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan sonangani.
narong hupato pahami di silado silani pohatonga namandok sisada lungan ni roharo kami sada turut berduka cita alanima so kami nang rosongan na pasahaton patuduhon na dohon tayo berduka cita di siala parlawan na dua-dua tayo bagasa partikyanon nangapa nagajang na nang sirohoran namin tuhatami ma na mabalosod yakka las nirohan di balik di nirohan ng pinamasana di hamuna di bagasa sirohoran so soalnya manang di hamuna ang giboro namin sada siapa parang na tuwa-tuwa na dohon di punguan ni situ orang sibitu amai iso mahamen ang ina ro pasahaton na habar na tahatay di anggaratay dohok mapasahaton pangorupiyon nami di hamuna sa luhut na talumo memang yang giboro nami di bagasang partikyanon monotok senga dia benon na boy tayo pasa pinasahat ni penguanin siak kita do inang siak kita do hita do jala hita do na patapahoni kita bani upatapahaman na songon dalam ni pangorupiyon nami sian pumatay to hamuna las marohani badan las marohani todi molotok pe godangi dak si bujion otik dak si hatao satu barak pak komai bak kamuna to katik kena nagro makira bisa na dumao majou sana dumoro ima diapka banggadia perhora atau katik kena nagro alanima pasahatan nami ma tak pala majou musik behami alani hita tak pasahap ma hobar natain sa pasahatan tak pelasida mola teman di hamon nakuan raja nek kadongan ale-ale tohono masa do kunai alai honano supra no mas tangaro di perkabarani radi mahamu adong go ibasa sasuto dapat ale-ale to kapua gabi mataros mola temas jadi langsung ani madi hidat boru ate boru dongak kebaruas itu tabarani maga sata orang ka hula-hula tehide molo tumaro ko be nadak pasaton malat di hamuna dongat tubuh nami hula-hula nami lumobi nang natua-tua para data akamang raja ilak sori bada tarsingot tu eme na magluto manang eme situ dito din na pinasa mo na asa ano nami magkawang asa pun mapok kibaw-baw patalongan pirma to din nami luju-luju na ngakapasamotan suwak songo ni man nagpangurubyo muna ang kaina akana porwak ka sa luna mahamunong pakwari hami diro na tua-tua asa bago man na marhanto nangyagata tiruyan oras samet tong na magyalo asiron ito at ditabay ba di hamuna na mga leyan nasuwak